Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Yang saya sangat hormati dan yang berbahagia Imam Masjid Al-Jihad Kota Medan, seluruh pegawai masjid dan seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Saya mulakan ucapan saya pada malam ini dengan kata-kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali mengucapkannya dan tercatat di dalam kitabnya Nahjul Balaghah. Sayyidina Ali berkata, awwaluddin ma'rifatullah. Selengkapnya awwaluddin haqqan ma'rifatullah. Yang bermaksud awal agama yang sebenar adalah ma'rifatullah. Oleh kerana itu, ma'rifatullah itu adalah sangat penting. Apakah yang dimaksudkan oleh Sayyidina Ali? Awaluddin haqqan ma'rifatullah. Supaya kita jangan terkeliru, perlulah kita pahami apa yang kita sudah maklum. Seorang bayi yang dilahirkan daripada ibu bapa yang Islam, secara otomatik bayi itu adalah Muslim. Agamanya sudah bermula. Sekiranya seorang yang bukan Islam mengucap 2 kalimah syahadah, maka itu ucapan 2 kalimah syahadah itu permulaan agamanya. Apa yang dimaksudkan oleh Sayyidina Ali ialah tercapainya iman yang hakikat iman yang sebenar. Tadi saya bacakan beberapa ayat.
di dalamnya ada menyebutkan ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka itulah orang mukmin yang sampai kepada hakikat iman yang sebenar. Inilah yang dimaksudkan oleh Sayyidina Ali. Ada satu cerita seorang sahabat ditanya oleh Rasulullah SAW yang bernama Kharisah bin Malik. Rasulullah bertanya, "Ya Kharisah, kaifa anta ya Kharisah?" Wahai Kharisah, macam mana imanmu ya Kharisah? Maka Kharisah menjawab, "Amantu billah haqqan ya Rasulullah." Ya Rasulullah, aku beriman sampai kepada hakikat iman ya Rasulullah. Maka Rasulullah bertanya lagi kepada Kharisah bin Malik, "Ya Kharisah, inna likulli syai'in haqiqatan, wa ma haqiqatu qaulika." Wahai Kharisah, tiap-tiap sesuatu itu ada hakikat. Maka apakah hakikat kata-katamu yang kau sebut amantu billah haqqan? Maka Kharisah kata, "Ya Rasulullah, siang aku puasa, malam aku berjaga, tahajud, berzikir, baca Quran. Kadang-kadang ya Rasulullah, aku seolah-olah nampak ahli surga sedang menikmati berbagai nikmat. Aku juga kadang-kadang nampak ahli neraka sedang disiksa di dalam neraka." Maka Rasulullah bersabda, "Sadaqta anta ya Kharisah fa'alzim." Kalau gitu betullah imanmu sampai kepada hakikat iman. Mudah-mudahan engkau kekal, imanmu kekal begitu. Jadi cerita atau dialog antara Rasulullah dengan Kharisah ini menjelaskan lagi apa yang dimaksudkan awwaluddin haqqan ma'rifatullah. Jadi kerana itu kita jangan bimbang. Kalau tidak ada makrifah, jangan bimbang. Kita tetap Islam. Cuma Islamnya kita, imannya kita tak sampailah ke tingkat hakikat. Tidak seperti iman Sayyidina Ali, tidak seperti iman para sahabat. Sesudah kita ketahui maksud awwaluddin haqqan itu, maka marilah kita pahami apa maksud makrifah. Kita boleh pahami konsep makrifah dengan beberapa pendekatan, banyak pendekatan yang kita boleh gunakan. Salah satunya kita gunakan hadis Nabi Muhammad SAW yang menyentuh tentang ilmu. Rasulullah SAW bersabda, "Al-ilmu ilmani." Ilmu itu dua. Maksudnya ilmu Islam ini dua. Khususnya ilmu mengenal Allah itu dua. Ilmu sabitun fi qalbi fadzaka ilmun nafi. Satu ilmu yang tetap dalam hati, itulah ilmu nafi. Wa ilmun fil lisan fadzaka hujjatullah ala ibadihi. Satu lagi ialah ilmu di lidah. Ilmu di lidah ini maksudnya ilmu pada akal. Itulah yang Allah gunakan untuk ukuran pada seseorang
Di akhirat nanti kalau baik dimasukkan ke surga, kalau jahat dimasukkan ke neraka. Jadi berdasarkan pada hadis ini, ilmu ada dua, pada akal dan pada hati. Ilmu dalam hati inilah ma'rifah. Senang, ilmu yang di dalam hati inilah ma'rifah. Orang yang ada ma'rifah digelarkan arif. Ketika ilmunya di akal dinamakan alim. Itulah perbedaan antara alim dan arif. Setiap arif dia alim. Tapi bukan semua orang alim dia arif. Jadi arif ini khusus. Sangat khusus. Kalau ilmu boleh diusahakan, oleh karena itu sesiapa yang IQ-nya, akalnya cerdas, dia boleh cepat dapat ilmu, boleh banyak menimba ilmu. Kalau akalnya itu lemah, IQ-nya rendah, maka susah nak dapat ilmu. Lambat nak dapat ilmu. Sehingga kalau di dalam kelas peperiksaan, yang IQ-nya tinggi mungkin ke depan dapat nombor 1, nombor 2, nombor 3. Yang IQ-nya rendah di belakang, mungkin curut. Ma'rifah tidak seperti itu. Ma'rifah kadang-kadang orang yang cerdas susah nak dapat. Orang yang biasa mudah dapat. Karena apa? Karena ma'rifah ini kurniaan terus daripada Allah ke dalam hati. Sebab itu ma'rifah termasuk dalam kumpulan al-ulum al-wahbiyah. Al-ulum al-wahbiyah, al-ulum al-laduniyah, al-ulum al-zawqiyah. Ilmu yang Allah limpahkan terus ke dalam hati. Ilmu ya, secara laduni terus ke dalam hati. Contohnya, tuan-tuan. Contohnya, Nabi Ibrahim alaihissalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Demikianlah kami Allah ajarkan terus ke dalam hati, ke dalam ruh Ibrahim alaihissalam. Rasa-rasa kami yang tersirat di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi, supaya iman Ibrahim alaihissalam menjadi yakin. Ibrahim alaihissalam menjadi seorang yang yakin. Jadi dengan sendirinya, tuan-tuan, kalau ilmu hanya mampu menimbulkan iman, tetapi makrifah meningkatkan iman ke tingkat yakin. Dan kita sebenarnya diperintah oleh Allah bukan setakat beriman, tetapi juga diperintah oleh Allah supaya yakin.
Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Di dalam Quran juga selain daripada cerita Nabi Ibrahim, dikurniakan Allah makrifah terus ke dalam hati. Segolongan umat Nabi Muhammad diceritakan, disebut oleh Allah dalam Quran. Juga dikurniakan Allah makrifah terus ke dalam hati. Sehingga mereka digelarkan dengan gelaran ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang di langit, begitu juga di dalam kejadian-kejadian yang di bumi, begitu juga di dalam peredaran masa malam dan siang. Maksud di dalam ini tuan-tuan, di dalam alam malakut. Di dalam malakut kejadian-kejadian di langit, di dalam malakut kejadian-kejadian di bumi, di dalam malakut peredaran masa malam dan siang. Malakut itu ialah alam lapisan dalaman bagi alam nyata ini. Alam nyata ini disebut dalam Quran dengan alam mulki. Dalamannya alam malakut. Cuba kita baca ayat pertama suratul Mulk. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maha berkat Allah di dalam genggaman kekuasaannya seluruh alam mulk. Akhir surah Yasin, Allah menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Maha suci Allah yang di dalam genggaman kodrat iradahnya malakut tiap-tiap sesuatu. Jadi malakut itu dalamannya, mulki itu luarannya. Jadi di dalam ayat 190 surah Al-Imran Allah sebutkan bahawa golongan ulul albab itu diajar oleh Allah terus ke dalam hatinya, dikurniakan oleh Allah terus ke dalam hatinya ma'rifatullah dengan cara yang sama sebagaimana yang Allah kurniakan kepada Nabi Ibrahim. Kalau Nabi Ibrahim disebut wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardh wal yakuna minal muqinin ulul albab inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab. Pengajaran Quran ini tuan-tuan diambil daripada makna. Jadi makna dua-dua ayat ini sama. Kalau Nabi Ibrahim AS dikurniakan Allah ma'rifah terus ke dalam hati, begitu juga ulul albab yang dapat melihat dengan pandangan hati, pandangan ruh, rahsia-rahsia Allah di alam malakut. Ketika itu ulul albab juga dilimpahkan dalam ruang hati mereka ma'rifatullah. Ketika itulah tuan-tuan, ketika ulul albab ni dibukakan berbagai hijab yang melindungi pandangan hati, pandangan roh, mereka nampak dengan pandangan hati, pandangan roh, rahsia-rahsia Allah di alam malakut. Ketika itulah Allah limpahkan ke dalam hati mereka ma'rifatullah.
Karena itu tuan-tuan, kita sebagai umat Nabi Muhammad sentiasa diberi peluang oleh Allah, dikehendaki oleh Allah, supaya kita dapat kurniaan Allah, makrifah terus ke dalam hati. Seperti yang Allah contohkan golongan ulul albab. Cuma mestilah kita tahu apakah sebabnya ulul albab begitu istimewa, sehingga mereka dibukakan berbagai hijab yang menutupi pandangan roh, pandangan hati. Akhirnya dikurniakan Allah makrifatullah. Allah bagi jawaban di ayat yang seterusnya. Ayat 191 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Jelas sekali. Ulul albab dikurniakan Allah ma'rifatullah kerana mereka mengamalkan amalan zikir dan tafakur yang berterusan. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan hidup mereka, berdiri ke duduk, berbaring, jaga maupun tidur. Sambil mereka zikir, mereka tafakur terhadap ayat-ayat Allah yang terdapat di langit dan di bumi. Kata-kata ulul albab di akhir ayat itu Allah sebutkan, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Kata-kata mereka ini menunjukkan bahawa ulul albab telah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah terus ke dalam hati. Sebab itulah tuan-tuan, ma'rifatullah, golongan ulul albab ini yang telah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah sangat istimewa. Antara keistimewaan mereka ialah disebut oleh Allah di akhir ayat 19 surah Ar-Ra'd surah 13. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yatazakkaru ulul albab. Innama yatazakkaru ulul albab. Hanya saja ulul albab yang mampu tazakkur. Jadi umat Nabi Muhammad yang bukan ulul albab, mereka tidak akan dapat tazakkur. Tazakkur inilah membuktikan ulul albab itu sampai kepada hakikat iman. Karena mereka dikurniakan Allah ma'rifatullah. Jadi sekiranya kita maukan ma'rifatullah, hendaklah kita beramal seperti yang diamalkan oleh golongan ulul albab, berzikir dan tafakur. Tapi hendaklah kita pahami zikir di dalam ilmu, di dalam Islam, dalam ilmu tasawuf khasnya ada dua jenis. Zikir hasanat dan zikir darajat. Tuan-tuan mungkin sudah membaca, sudah mempelajari apa itu zikir hasanat, apa itu zikir darajat. Disebut oleh Syekh Abdul Samad Al-Imbangi dalam kitabnya Hidayatus Salikin. Zikir darajat itu senangnya zikir yang diajar oleh ulama tasawuf yang dikenali dengan at-turuq as-sufiyah, tarekat-tarekat yang diajarkan oleh ulama tasawuf. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, marilah kita
pahami makrifah ini dari sudut yang lain. Selalu kita dengar, saya sejak remaja pun selalu dengar, 30-40 tahun dahulu, masa saya umur belasan tahun, orang-orang tua di kampung saya selalu bercakap, sampai saya hafal, syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Empat rangkai istilah. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Sampai hafal. Orang tua-tua ini kadang-kadang bercakap-cakap, berbahas-bahas, panjang lebar, berjam-jam. Kadang-kadang saya dengar. Tapi saya cuma dengar, hafal. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Tapi tak paham apa-apa. Untuk memahami hubungan 3 istilah ini, 4 istilah ini tuan-tuan, kita boleh gunakan kata-kata seorang ulama tasawuf yang meninggal dunia tahun 988 Hijriah yang bernama Syekh Zarruq. Syekh Ahmad Zarruq ini memang terkenal. Dia berasal daripada Maghribi, lalu berpindah ke Libya, meninggal dunia di Libya, dan beliau meninggalkan madrasahnya, pesantrennya yang dikenali dengan Manarah Syekh Zarruq di Libya, di sebuah bandar kecil di negeri Libya bernama Bandar Ziltin. Saya bercakap ini karena saya sudah melawat Manarah Syekh Zarruq. Meninggal dunia 988 Hijrah. Apa kata Syekh Zarruq tentang 4 istilah ini? Beliau kata begini, As-syari'atu an ta'budahu, wat-tariqatu an taqsudahu wa tahdurahu, wal haqiqatu an tashhadahu. Maksudnya, syariat itu Anda beribadat kepada Allah. Itu syariat. Tarekat itu hati Anda semata-mata qasad Allah sehingga Allah itu bertakhta di dalam hati. Untuk merealisasikan qasad kita, hati kita kepada Allah sehingga Allah bertakhta dalam hati, itulah kita kena berzikir. Kita wajib berzikir seperti ulul albab tadi. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Itu tarekat. At-tariqatu an taqsudahu wa tahdurahu. Wal haqiqatu an tashhadahu. Hakikat itu ruh Anda musyahadah terhadap Allah. Lalu kita mesti tahu apa itu musyahadah. Hakikat itu ketika itu hati Anda musyahadah terhadap Allah. Seorang ulama tasawuf, yaitu Syekh Jirjani, ada mengarang sebuah kitab yang diberi nama At-Ta'rifat. Syekh Jirjani kata, atau mendefinisikan musyahadah. Al-musyahadatu hiya ru'yatu ayatil haq bil basirati
min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah melihat tanda-tanda kewujudan Allah, tanda-tanda keagungan Allah, tanda-tanda kesempurnaan Allah sebagai Rabbul Alamin dengan pandangan mata hati atau pandangan roh dengan cukup jelas tanpa ada keraguan, seolah-olah ia melihatnya dengan mata kepala. Inilah musyahadah. Bila sampai pada hakikat, disitulah iman kita daripada iman syahadah ditingkatkan kepada iman musyahadah. Ketika itulah tuan-tuan, Rasulullah sebut, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ihsan itu anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Yaitu ketika seseorang sampai di tingkat hakikat musyahadah terhadap Allah, ketika itulah pandangan rohnya seolah-olah memandang Allah. Karena yang dipandang bukan Allah, yang dipandang hanya ayat-ayat, tanda-tanda kewujudan zatnya, tanda-tanda keagungan dan kesempurnaannya. Oleh kerana begitu jelas dalam pandangan hati, pandangan roh, maka ketika itu orang tersebut terasa seolah-olah memandang Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita cuba lihat lebih jauh menerusi Quran juga. Karena menerusi Quran dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya. Ya, tinggal 2 minit. Di dalam Quran, Nabi Musa alaihissalam pun dikurniakan oleh Allah makrifah secara ini. Di akhir ayat 143 surah Al-A'raf, Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maka apabila Tuhannya Allah menzahirkan ayat-ayat tanda-tanda kewujudan zatnya yang maha suci, menerusi Bukit Tursina dan kejadian sekitar, maka menjadikan Bukit Tursina dan sekitarnya hilang lenyap. Nabi Musa jatuh fana, tersungkur, pingsan, tersungkur fana. Ketika fana itulah Nabi Musa dilimpahkan terus oleh Allah ma'rifatullah. Falamma afaqa, maka sesudah Nabi Musa pulih daripada fana'nya, sesudah menerima limpahan makrifah ke dalam hati, Nabi Musa sedar. Beliau langsung mengucapkan, Subhanaka, maha suci engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah diri dari batin aku untuk menjadi hamba-Mu. Wa ana awwalul mu'minin. Ya Allah, aku rasa inilah titik permulaan aku mu'minina haqqan. Betul. Sayyidina Ali kata, awwaluddin haqqan ma'rifatullah. Dicontohkan dengan ulul albab, dicontohkan yang lebih terang lagi dengan apa yang berlaku pada Nabi Musa alaihissalam. Cuma ceritanya panjang dan masa pun sudah habis, jadi saya simpulkanlah ya. Jadi ma'rifatullah ini sangat penting bagi meningkatkan iman kita ke tingkat yakin. Cuma perlu dipelajari di dalam ilmu tasawuf. Bila kita belajar tasawuf, insya-Allah kita akan belajar zikir dalam mana-mana tarekat. Bila kita zikir dalam mana-mana tarekat, insya-Allah satu ketika Allah beri rahmat kita. Allah kurniakan kita ma'rifatullah. Setakat ini saja, wallahu alam.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doa Ustaz. Doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, waghfir lana warhamna, waghfir lana warhamna. ولآبائنا ولأمهاتنا ولذوي الحقوق الواجبة علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Inna wa minkum taqabbal ya karim. Seluruh jamaah sekalian, Bapak dan Ibu mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru kami, Tuan Guru Syekh Dr. Haji Jahid